Малашне интернет уҫлӑхӗнче тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче наркотикпе ҫыхӑннӑ пӗлтерӳ сарнӑшӑн ҫирӗпрех айӑплама пултараҫҫӗ. Раҫҫей шалти ӗҫсен министерстви ку енпе ҫӗнӗ саккун проекчӗ хатӗрленӗ. Ҫыхӑну операторӗсем те саккуна хирӗҫле хыпар-хӑнара пӳлсе хумасан явап тытӗҫ. Ҫӗршывӑн наркотикпе кӗрешекен комитечӗн черетлӗ ларӑвӗнче тӗп ыйтусенчен пӗри ҫакӑ пулчӗ. Информаципе телекоммуникаци хатӗрӗсемпе усӑ курса пӗлтӗр Раҫҫейре наркотикпе ҫыхӑннӑ 18 000 преступлени туни паллӑ. Ҫын сывлӑхне пӗтерекен хутӑш пирки калакан интернет-страницӑсене хупасси пирки 26 000 хутчен йышӑну тунӑ. Ҫакӑн пирки каларӗ Раҫҫей шалти ӗҫсен министрӗ Владимир Колокольцев видеоҫыхӑну мелӗпе иртнӗ ларура. Чӑваш Енре интернет уҫлӑхӗпе усӑ курса киревсӗр ӗҫ тунӑшӑн 160 ҫынна явап тыттарнӑ. Ҫулталӑкра наркотик хутӑшӗ саракан 10 интернет-лавкка ӗҫне чарса лартнӑ. Пуҫлӑхсен канашлӑвӗнче наркотикпе кӗрешессине вӑйлатмаллине, ҫул ҫитменнисем валли интереслӗ те кирлӗ контент йӗркелемеллине палӑртрӗҫ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ку ӗҫе волонтерсене те явӑҫтарма сӗнчӗ. Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем кунсерен республикӑра шута илнӗ 120 массӑллӑ информаци хатӗрне тишкерсе тӑраҫҫӗ. Вӗсене студентсем те пулӑшаҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла Чӑваш Енре кибердружинниксем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Вӗсем ирӗк паман пӗлтерӳсене кӑларакан сайтсене тупса палӑртаҫҫӗ. 100 студент кунсерен социаллӑ тетелсене пӑхса тӑрать. Пӗлтӗр ҫеҫ ҫамрӑксем 14 сайт пирки Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри управленине пӗлтернӗ. Республика ертӳҫи ҫамрӑксем тавҫӑруллӑ пулнине, ыттисенчен малтан саккуна пӑсакан сайтсене тупса палӑртнине каларӗ. Яш-кӗрӗм сывӑ пурнӑҫшӑн тӑрӑшнине курма кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.